Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár zati báiyain, maa bóinain, murubbi ól, dhaktor sáb, mastor sáb, zedún mor abas fúnor, beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, acá gorí onorá beggún gom asó bóli. Aññí yó gom así, onorár dua loiyóre. Te yiántun de asé Malaysiattún duwá báiye de asé sual gorí aiccé. Besaráin dunúwa báiyettún bóle dout óiye dé. Hóde sementor ham gorí hóde Malaysiar mazé bicí hósra mikká táke, sementor zoriya hóde gaa muta muta táke, yar baade sak sak ói zagói. Boóut dhoilla dabai hái saiyí noza, boóut thiañ hóssa gorí félai yían fora. Te bái, dunúware de asé juwafot mazé kuar uggúa bídiyo banai di diriya, hás gorí Malaysiar báiyaindólla bóliyoré. Yiántun uggúa aññí dabai diyé, dabai noó, ibá óilde lifoneriya, tiyub tiyub. Ibá mazibó de kirim. Ibár nam óilde Dermoplax. Dermoplax ibáre de asé, házinna bínna foriskar gorí dúiyoré, házinna di bínna lifibó. Házinna bínna lifilé, sair motto lifilé 2 dinor bútore keliyar zaibói, keliyar fúai zaibói. Tóile meén hotá óilde, añára de asé gaaré ekkána sáf sutára norakí, yíanolla bóli oduwa. Meén hotá óilde gaaré sáf sutára rakón, gaaré dholi mazi dúon. Toi boóut zaga asé, sábon diyére, faní diyé duró zagói, kintu dhola noza. Toi dhola nogilé de asé, Malaysiar mazé asé de báiyain, sementor ham goré de óile. Tóile sement tái zagói, híntun gaa uta, gaa utaite utaite de asé dout ói zagói diriya. Toi boóut báiyain de héndilla duk fadde táibo, ekkubare báiyain beggúnolla bóli de asé, e dabai ibá diya zar. Onorá ze honó dabai duanor mazé gilé, onoráre de asé ibá dibó, thiañ de asé 10 thiañttún 15 thiañ foijjonto loibó. Zudi homot dóile uggúa loi zaibói, zudi becót dóile zetuwá lage eriya. Sair bar dholibá de, sair baror mazé keliyar zaibói. Alhamdulillah. Acá gorí onorá buzí faijjó bóliyoré, hás gorí Soiyod Nur bái edde Kasim bái. Te onorá bídiyo saiyóre de asé, dabai loiyóre de asé, lifibá diriya. Bad baki dua háir goríba incállah. Así koumor hédmotot mazé.